Hola, bienvenidos. La cocina. Let's get started. El desayuno. El desayuno. Breakfast. El desayuno. La comida. La comida. Lunch. La comida. La cena. La cena. Dinner. La cena. El horno. El horno. Oven. El horno. La estufa. La estufa. Stove. La estufa. La microonda. La microonda. Microwave. La microonda. La basura. La basura. Garbage can or rubbish bin. La basura. El sartén. El sartén. Frying pan. El sartén. Los platos. Los platos. Plates. Los platos. El tenedor. El tenedor. Fork. El tenedor. El cuchillo. El cuchillo. El cuchillo. Knife. La cuchara. La cuchara. Spoon. La cuchara. El vaso. El vaso. Glass. El vaso. This is talking about when we say like a glass of wine, an actual cup made from glass. This is not the same word as glass, the material. In Spanish, they're separate words. Here we're just talking about the vessel made from glass with which you drink something. La copa. La copa. Cup. La copa. La taza. La taza. Cup. But this is like a unit of measurement. This also means mug. Dulce. Dulce. Sweet. This is a word you already know, right? Picante. Picante. Spicy. Picante. Ácido. Ácido. Sour. Ácido. Amargo. Amargo. Bitter. Amargo. Sal. Sal. Salt. Sal. Cocinar. Cocinar. To cook. Cocinar. Hervir. Hervir. To boil. Hervir. Cortar. Cortar. To cut. Cortar. Freír. Freír. To fry. Freír. Hornear. Hornear. To bake. Hornear. Pelar.
pelar, to peel, pelar. All right, let's review our vocabulary. Repeat after me. La cocina, el horno, la estufa, la microonda, la basura, el sartén, los platos, el tenedor, el cuchillo, la cuchara, el vaso, la copa, la taza, dulce, picante, ácido, amargo, sal, cocinar, hervir, cortar, freír, hornear, pelar, el desayuno, la comida, la cena.